听那都给了梦爱的索拉索马大白人娃谢内地门跟马萨来的苦给眼里我也给阿拉沙干巴大德玛中文的节点里Сезімім берер бағыт сонда Жауабын алдыңда Жүрегіңді тыңда Сыйлайды тоқтаусыз бағыт Түрлі бояу мен махаббат Сәлем! Бұл біздің класс 11B Как всегда ушу Сөйтсе бәрі түпет етіп қала ма? Кішкене күрсендерші, менің подписчиктерім қорқып кетпесін. Бұл видео фото емес вообще-то. Соңын кесілмеген ба не? Қош шаман. Түу, мыналарды мектеп бітіреді деп. Кім айтады? Капец, тура Роза Пасяқты айттың. У тебя талант, детка. Ой, Мереша, жаным сол. Мерейді сағынған шығарсыңдар. Қарындаршы қандай красавица өзі. Арс әлі Анелидің сындыра алмай жүр ғой. Френдзона forever. Түсірмеші мен. Аузыңа каникул жоқ. Бірдеңе жеп отыр. Джонни, болгарский перестің отаны қайда? Болгария? Докторская колбаса неден жасалады? Бол, Джонисон, қалт. Құдай мей бермесе деген осы. 11-ші бі, кеттік. Ұнайды маған. Ұнайды саған. Ұнайды оған. Ұнайды ойын. Бұл не шу? 11-ші бі! Тәртіп қайда? Әсендер мен өлтіретін болдыңдар ғой. Бастайық дайындықты. Дұрыстап. Так, дайындаламыз. Қос-қостан тұрамыз. Екі-екіден. Ага. Убери жвачку! Убери! Дайындаламыз. Қазір Луиза ән айтады. Луиза ән айтқан кезде билейміз бәріміз. Раз, два, синхронно. Синхронно. Приготовились. Луиза, давай. Не, бірінші. Сонымен мен шок боп қалдым ғой. Кәдімдей шок боп қалдым. Жақсы. Самат Тастамбеков. Кеше осы сыныптың
жетекшісі Роза Еркін қыз ауруханаға түсіп қалды. Сен уақытында келіп отырсың. Бірақ мен саған ескертемін. Өзің көріп отырғандай мына кластың балалары өте бұзық. Сосын жалақында көп болмайды. Аздау болады. 90-ның аяғына дейін жұмыс істеу керек. Келістік. Келістік? Сен точно Франциядан болашақ бойынша оқып келіп отырсың ба? Иә. Ендеше құттықтаймын. Жақсы, андағы оқиға туралы маған кім жасағанын біліп берсең тіпті қатып кетеді. Әрине, түсіндім. Самат Дастанбеков. Шай? Рахмет. Пәфәншуй? Рахмет, рұқсат болса жұмыса кірсін. Кірсіңіз. Класс күтіп отыр. Роза апай әлі келген жоқ. Роза апай ауырып жатса бәрібір келмейді. Просто отқан тупы одында далаға шығып көлекші, ато іштеңе жаман бірсіп кетті болды. Қыздар жігіттер бізге жаңа класс жетекші келеді ешкім кетпесін деп айтты. О, біздің класта шпион бар екен ғой, үндеме жүретін. 11-ші Б, Зарина дұрыс айтады, отырыңдар болды. Иә, Анелида дұрыс айтады. Подкаблучник. Серьезно? Сарбонада оқып келген кісі екен. Сарбона? Не ол? Франциядағы университет. Тупой. Отырдың іші. Джонни, ана французға жол аяқ істеу керек. Бұл жаңа ғана келді емес па, кішкене дышық ететін да? Ато ұят болады. Қорқтың ба? Қорқтың ба? Жоқ, қорқып тұрған жоқпын. А так, дух деген вагон. Е, вагон. Мына бер, былай істе. Қане, міне. Жәрейден бес болып тұр ғой. Беске шығарсаңшы. 1.90-да төрт тұр ғой оның. Жәрейді ештең етпейді, шығаруға болады беске. Алтын белгіге келіп жатқан бала ғой. Жоқ, менің ғана сабағымнан емес, басқа сабақтардан. Басқа сабақтардың бәрінен бес қара. Кім ол? Басқа сабақтан. Арсланды айтады. Міне, беске шығарса болды. Франциядан келген болашақ, әлі сен Розаның орнына келді. Жас екен, балалармен тіл табыса ала ма? 11 бұмен әлі бірде бір мұғалім тіл табысқан емес. Мана отырған жігітті айтасыңдар ма? Жай сөйлесеңіз. Рискіп алып қарамасаңыз. Кешіріңіз. Сіз французский дипломмен қарапайым мектептен істеп жүрсіз. Неге келдіңіз? Балалар жақсы көрем. Спортсмен сияқты. Жарайды, рұқсат болса мен барып класспен танысайын, е? Иә, әрине. Олай болса мен де кеттім. Өзі бір странный екен. Бір тұрды. Аха, мына жерде қараңыз. Туу жарайды, енді басты қатыра бермеш, болды ғой. Жазамыз, ет. Біз жейтін ет емес. Жай ғана ет. Луиза. Луиза, бәрі жақсы ма? Қалай айтсам екен. Кешегіден кейін... Кінәліні тауып жазалаймыз. Уайымдамас, жарай ма? Білесіз ба, ағылшындарда бір жақсы сөз бар. If someone offended you, then don't be upset. Be above it. Such actions shouldn't negatively affect you. Мен олардан жоғары болам. Ақымақтарға көңіл бөлмейм дегенді білдіреді. Жарайсың, жақсы айтылған. Тек телефоныңды өшірші өтінем. Жарай ма? Ұямаған бәрі бір. Окей, ал сен қайсына өзің? Қарайынды өзің ема? Жарай.
не істеп тұрсың сен? Чай, Анели, сен қара теңізді білесің бе? Білем, не болып? Мен ғой соны бояған. Сен үшін. Арыс, миымды қатырмашы. Әлігін әліне еш нәрсе ойлап тапқан жоқсың ба? 11-ді оқисыңдар ма? Иә. Класқа кіріңдер. So менің есімім Самат. Бүгіннен бастап мен сендердің класс жетекшілерім. Сымбатты ағай өзі. Симпатичный. Ну, чисто как преподаватель. Мугалим ретінде, яғни. Может, это вырежем? Так. Бүгін сабаққа келмегендер бар ма? Көп келмегендер. Тынышталайықшы. Рахмет. Сұрағымды қайталайым. Бүгін келмегендер бар ма? Дуа Липа мен Бионсы келген жоқ ағай. Сынықты. Аманжолова Анели. Мен. Ақбергенов Аман. Отырмыз ба? Жоламанов Жәнібек. Қош келдіңіз, ағай. Сен ба, Жәнібек? Мен, бірақ мені Джонни дейбеніңіз. Окей, Джонни. Орнына отыра бер. Шық бетсем, шағай. Қоңыраудан соң шасын. Жоға, ағаймыз. Жарайды. Ойнаса ойнайық. Подъем, охрана. Қайрыш? Саманта! Эй, сколько лет? Зим. Зим, я. Не тросни, пожалуйста, а? Халайсин, жақсы. Осындасың ба? Я осында служу безопасности, о. Охрана дейсің ба? Охрана, о. Дұрыс. Я өзін. Шетел кетіп қалып едің ғой сен? Оралдым ғой осында, біраз болып қалды. Мұғалім болып істеймін осы мектепте. Мұғалім. Қайрыш, бір өтінішпен келмедім саған. Камерада қызап істер керек. Ол камералар істемейді. Өткенде жөндеуге адам шақырғам, сөйт орыс па бірдеген осы бір-біріміз түсінісе алмай қалдық қой. Түсінікті. Жарайды онда, рахмет. Сен қай класқа келдің? 11 ба? 11 ба? Папалсың онда сен. Е? Ол кластағылар деген шуынғы қатты. Көреміз. Жарайды онда, жақсы көріскенше. О, ағай, асыңыздан да осы. Рахмет. О, Самат ағай. Приятный, асып болсын, ағай. Рахмет. А, асып болсын, ағай. Рахмет. Приятный, ағай. Спасибо. Келіп қамаңыз. Асып болсын, Самат. Ағай. Ас болсын. Ah,
Қыздар, жаңадан келген мұғалімге класс үстіне бор жағып қойыпты. Үйленген бе өзі? Жоқ, үйленбеген. Тоже очень странно. Вроде симпатичны. Мәдениет келмей. Я айтпақшан новинге қатты ауыр болып кеткен жоқ па? Нормально. Ертең кесін тағы бірден ойлап табамыз. Зарин. Біз екеуміз жақсы подругамыз. Ну, қалай подругамыз? Біз бір-бірімізге не көмектесіп жүреміз. Көмектескенде қалай? Мен оған үй жұмысын жасап берем. Сабағын көмектесем. Ол маған всегда рахмет айтады. Маған үй жұмысын жасауға көмектесші. Конечно. Просто кешегіден кейін басым ауырып тұр до сих пор, прикинь. Кстати, тападыңдар ма әлі кім екенін? Білмеймін. Лада, кеттім мен. Пока. Жарайды, мен де кеттім үйге. Анели жүрмейсе, шарпысаң как раз маған по пути. Өзім жетіп алам, Марс. Анели, аскарбин кислотасын білесің бе? Мен осыны аскарбит еткен. Сенің осындай детский приколдарың таусылмайды екен, иә? Достал уже, кетші. Лесіне зіңді қарамай ма? Жүріңдер кетті ғой, баскетбол ойнаймыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Өтінем кіріңіз. Жоқ, сізден кейін. Жоқ, сіз кіріңіз. Мектеп қалай сізге, класыңыз қалай? Жақсы, өте жақсы. Да? Жақсы, иә. Жарайды, мен кеттім енді. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Ол сколько лет, сколько зим. Қош, қайрыш, кеше ана көрсеттік қой. Көмін керек. Самат, сен келдің ба не? Молодец, молодец. Рахмет. Бәрі жақсы ма? Бәрі жақсы. Точно? Жақсы, мен кеттім мұнда. Жарайдың да, сіз кеттіңіз. Сен мына жерден қате жібердің ғой? Тайланд қой, үй түртілмеген. Жоқ, солай жазыла түртпеп. Просто көшіре бер. Аман, не болсаң түрте берме. Мысалы кірсен, бәрі звезда әйтсер, бәрінде минимум 100 ұмпат пеші. Қайда олады соның бәрін? Ой, кеп шығар, бізде көйіп жатыр, уже 2000. Айтпақшы, Роза апайға не болды? Соны айтындыршы? Балинсаға жатық болды дейді оған. Қош. Тірі болса болды, әйтеуір. Жарықтық. Бүйтіп күлуге болмайды ғой. Ұят емес пе? Не болды, ұятмен? Жыным айтымеға басып кете ме? Қайырлы таң, класс. Отыра беріңдер. Ешкім тұрып та тұрған жоқ. Жақсы. Осы Самадағы негізі біз сізді бүгін келмей ма деп ойлап едік. Айтпақшы. Өткендегі актовый залдағы болған оқиға бойынша кінәлі табылды.
Ол Мерей мен Динара. Оларға кім көмектесті мойындаңдар. Мен. Мен паталапқа шығып, бәрін өзім жасап бердім оларға. Сен кімсің өзі? Кеше неге келмедің? Мен кеше Алматы марафонда болдым. Тұршы орнынан. Вот, сол тұра алмайым. Тұра алмайым дегене, тұр орнынан. Қате, қате. Оу. Кешірім өтінем. Ағай, бұны врачтардың өзі тұрғыз алмай жүр, сіз қалай тұрғызасыз деймін да? Аяқ астынан етқа қалдым ғой, ә? Мәди, кешір. Динара, Мерей. Жоқ, пранк өте күшті шықты, мойындау керек. Кім көмектесті? Неге біз деп ойлайсыз? Өткен мен сендердің инстаграмнан оқиым. Видеоны біз случайно түсіріп алдық. Негізі мен сендерді мақтайын деп едім. Өте күшті шықты пранк. Мен өзім де осындайларды Еуропада жасағам. Бірақ сендердікі енді... Бірақ бір мәселе. Егер видеоны мұқият қарасаңдар, бәрі байқалып тұр. Рахмет. Бізге де ұнады. Бірақ сізде доказательство жоқ қой. Камераларды білесіңдер ғой. Бар екен. Так вот, олар жұмыс істейді екен. Мына флешкада бәрі бар. Осы мәселені шешудің екі жолы бар. Біріншісі, мен бұны директорге беремін. Одан кейін не істесе өзі білсін. Немесе, екінші жолы. Сендерге біреу көмектесті. Мен оны жақсы білемін. Кім екен айтсаңдар, флешканы өздеріңе беремін. Таңдау сендерде. Аман мен Джонни болды. Имико. Зар жоқ қыздар. Вообще-то екеуін ғой біз попросить еткен. Луиза, Луиза бесит деп. А ничего, что Аман Луиза айтты? Біз ашық сабақ өткізе алмаймыз. Біз мал боламыз деп. Я не понял. Вы че, офигели, что ли? Сонда мен ғана ма бәріне кінәлі, на то пошло бәріміз бірге істедік қой. Мико, Джонни, қыздар! Тыныш! Түсінікті. Өздерің мойындағандарың дұрыс болды. Өте дұрыжны класс әкесіндер. Бағын айтқанымдай, флешкін директорға бермеймін. И че, ағай, енді біз наказать етпейіз бәне? Қос, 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 қос. Қас, қос. Көрім бәдір қойын де. Кән? Қойатшы. Не дейді? Давай, седан естер ма? Ой! Не мне? Че это такое? Халки боль. Че? А, да кет ты везде. Басқан файл дұржоқ па? Жоқ шынды. Дұрш, дұрш, дұрш. Жоқ шынды басқа шынды. Денсаулыңыз қалай? Ақырындап, дәрігерлер жақсы қарап жатыр. Тезірек жазылып кетіңіз. Рахмет жаным. Қыласым қалай? Жақсы, тестіл тапсып беттік. Ай, олардың емтихандарын уайымдаймын. Уайымдамаңыз. Мен оларды дайындайым. Бәрі жақсы болады. Мам. Қиындатып келдім мұңайды Сұрағыма таппай жауап Сені де мүмкін мазалайды Көкейінде ол неге Алыс жақын ба Тақтырма Жолымды жетелер